Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 4 Septanm. Nou pou konmans avek bann gran tit. Sesel i akeyir plizyer pei Losean Endyen ki'n siny lagreman pour gard en pli bon kontrol dan zot por atraver lenspeksyon ki zot bezwen fer lo serten gro bato pour asire ki zot lo standar. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel pe travay lo en nouvo plan dirzans ki pou ed sa lorganizasyon pli byen asiste pei dan bann sitiasyon dirzans. Komisyoner Prizon i konfirmen ki annan litilizasyon drog oubyen sibstans danzere parmi bann kondannen dan prizon. Bienal de dans ki'n fer pandan wikenn anba tenm Delo in dapre dir depas lekspektasyon. Nou pas lo bann detay. En trantenn delege sorti dan plizyer pei ki bord avek Losean Endyen pe zwenn isi Sesel pour diskit lakor ki zot in sinyen pour asire ki lenspeksyon i ganny fer lo bann gro bato ki antre dan zot por, sirtou pour rezon sekirite. Zot pe zwenn pour en semenn pour diskit bann diferan laspe sa lakor e vwar ki mannyer pour adres bann defayans. Se Lotorite Sekirite Maritim Sesel, SMSA, ki pe organiz sa rankont ki pe finanse par Lotorite Sekirite Maritim Ostralyen. Sa i 26yenm rankont sa komite ki'n ganny etabli pour sirvey lenplimantasyon sa lakor ant gouvernman bann diferan pei ki baliz avek Losean Endyen pour pli byen kontrol lenspeksyon lo bann gro bato ki antre dan zot por. Sa lakor ti vin an fors an Avril 1999, sa ki osi ede pour pli byen kordin sa zefor ant sa bann pei larezyon e osi avek lezot rezyon. Sa rankont pe fer kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Prezan kot son louvertir ti Sekreter Prensipal pour Por ek Lamarin, nouvo Sef e Depite Sef Egzekitif Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, Chairman Board SMSA e Chairman sa komite IOMU li menm. Reprezantan sa bann pei enkli Sesel, Madagaskar, Bangladesh, Sid Afrik, Kenya, Latanzani, Lostrali ek Iran pe diskit lo bann diferan laspe sa lakor, sirtou kot i annan defayans pour adres zot. Pour bann lezot pei ki zot reprezantan pa'n kapab deplase pour vin asiste, zot pe swiv atraver Zoom, en platform elektronik. Kaptenn Joachim Valmont, ki'n CEO SMSA depi Septanm 2020 ziska Zedi pase, le 31 Out, e ki familye avek sa dosye, i parmi sa trantenn partisipan ki prezan kot sa rankont. Tou pei ki'n siny sa lagreman i annan serten lobligasyon pour zot fer port state control inspection lo bann bato ki vizit zot por. E sa inspection i plizoumwen pour kapab kontrol bann bato, parey nou dir bann bato substandard, pour zot pa vin dan nou por. E sa sekretarya i anmas tou sa bann lenformasyon. I annan en platform elektronik ki letan ou fer ou lenspeksyon lo en bato, ou bezwen fer rantre tou sa bann lenformasyon, e tou sa bann lenformasyon la i al direkteman kot sa sekretarya e zot anmas tou sa lenformasyon e tou le lannen zot fer sorti en rapor e zot pou konnen ki kantite bato ki ou pei ki'n siny sa lagreman in fer dan ou pei respektif. Port state control i baze plizoumwen lo safety en bato. Savedir lo seaworthiness en bato nou pe koze. E seaworthiness en bato i enkli tou. I enkli sa bato li menm, i enkli sa dimoun ki pe anmenn sa bato, enkli son kaptenn, son enzenyer, son manm lekipaz, si zot bann sertifika i an lord, ensidswit. Ki arive dan bann ka kot petet sa bann bato pa lo standar? Si o ka i annan serten, nou apel sa deficiency, definitivman sa enspekter ki'n mont abor, i pou fer son rapor, e si deficiency ki'n ganny detekte i ase grav, sa inspekter i annan tou drwa aret sa bato e fer li, sa bato, i pou bezwen repar sa bann deficiency avan i kit sa por. Me si par egzanp son deficiency i ase minor, ki pa en hazard or pour al fer kek aksidan letan i pe sail, i fer serten rekomandasyon, par egzanp, ki sa deficiency i pou fermen kekfwa dan en mwan. Savedir sa lot por kot sa bato pe ale, i pe ganny notifye pour li kapab fer en follow up lo sa deficiency ki'n ganny raise. Par egzanp, si sa bato i sorti Sesel, i annan deficiency, letan i ariv, dizon sa bato pe desann Moris, sa inspekter laba Moris, i pou mont abor, i pou al gete si sa travay in ganny fer. E se sa rezon osi ki annan sa platform elektronik. Sa bato, konman i fini fer lenspeksyon, dizon i sorti Moris laba, Sesel in fini konnen li, si i annan deficiency. Alor, ou Sesel, ou bezwen at all cost monte pour al gete si sa deficiency in ganny rektifye or not. E sa mon pe dir bann bato, nou apel sa bann SOLAS vessel, bann gro bato konvansyonnel, me non pa lo bann pli pti bato. Sekretarya sa komite ki sirvey lenplimantasyon sa lakor ki kontrol lenspeksyon lo sa bann bato ki antre dan zot por, i baze Goa dan Lenn e i afilye tre pros avek Lorganizasyon Maritim Enternasyonal, IMO. Sosyete Lakrwa Rouz pe travay lo son nouvo plan dirzans ki pou servi dan bann sitiasyon dirzans. Se PIRWA, en brans Lakrwa Rouz Franse ki baze La Réunion, ki pe asiste Lakrwa Rouz Sesel, i pou devlop sa nouvo plan. Sa pe fer dan en latelye 3 zour kot plizyer antite gouvernman ki responsab pour zer e donn asistans dan bann sitiasyon dirzans pe partisipe. Sa dife landfill an Septanm 2020 ki ti alim pour 2-3 zour avan ki Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA, ti reisi tenny li net, i enn parmi plizyer sitiasyon kot Sosyete Lakrwa Rouz ti osi bezwen mobilize pour donn lasistans. Dan sa enn ka ki la, Sosyete Lakrwa Rouz ti prensipalman donn sipor e swen bann zofisye ki ti pe travay pour tenny sa dife. Se zisteman pour defini rol ek kalite lasistans en antite i bezwen dan bann ka dirzans ki Sosyete Lakrwa Rouz in organiz en latelye 3 zour pour diskit e devlop en plan dirzans. Sa contingency plan li, i pe ed nou prepare, akoz pa letan emergency i arive ki nou pou al prepare, i donn nou sans pour nou prepar nou volonter, pour konnen ki sa bann area ki nou bezwen entervenir ladan, pour met nou resours e osi pour konnen ki kote sa lord pou sorti. So la nou pe koz sirtou lo kominikasyon. Letan nou annan en emergency, nou konnen ki dan pei nou annan en lazans nasyonal ki ansarz e nou, nou bezwen ganny sa bann lenformasyon pour konnen kote ki nou entervenir. An se moman, Sosyete Lakrwa Rouz Sesel pe servi en plan dirzans ki ti devlope an 2019. Pour fer sir ki sa nouvo plan i enn ki efikas, Lakrwa Rouz Sesel in osi envit plizyer antite gouvernman ki responsab pour zer e donn lasistans dan bann sitiasyon dirzans pour partisip dan sa latelye. Sa i enkli Divizyon Zesyon Risk e Dezas, DRMD, Lazans Servis Tenny Dife Sovtaz, SFRSA, Lapolis ek Biro Meteorolozi pour nonm enn de. Anvi ki nou pe travay konman en lazans sipor, i enportan ki nou bann partner i fer nou konnen egzakteman pourkwa ki zot bezwen nou. Ler nou nobou konnen, nou kapab konn nou responsabilite, i kler, nou nobou konnen kote pour envestir, kote pour train, ki letan sa dezas i arive, nou volonter i kapab donn en repons efikas. Par egzanp, la nou annan bann nouvo keksoz pour nou mazinen, nou bezwen mazin bann dezas parey ki'n arive pour COVID. I en emergency dan en pei, i pa ti dan nou contingency plan. So la, avek leksperyans, nou kapab war ki mannyer nou kapab entegre bann nouvo eleman. Osi, local government in reorganiz son lekor e li ki pe responsab pour reponn bann bezwen dan kominote. So prezan nou bezwen annan en lot fason fer pour nou kapab travay avek sa bann lazans. E i enportan ki zot fer zot input dan sa contingency plan, ki letan zot vin kot nou, zot konnen la la ki nou bezwen avek Lakrwa Rouz. Sa i vreman enportan pour nou. Se PIRWA, en brans Lakrwa Rouz Franse ki baze La Réunion, ki pe ed Sosyete Lakrwa Rouz Sesel devlop sa nouvo plan dirzans. En plan ki pou osi bezwen zwenn standar lezot sosyete Lakrwa Rouz dan larezyon. Une crise, c'est quelque chose de soudain qui va arriver rapidement et qui va potentiellement impacter très fortement une organisation ou un État. Et donc s'y préparer, de répondre ensuite plus rapidement et donc d'atteindre plus facilement et plus rapidement et de manière plus efficace les populations qui vont être affectées par cette crise. Et que toutes les sociétés nationales, donc toutes les Croix-Rouges et Croissants-Rouges de la zone océan Indien, puissent avoir des plans de contingence qui soient assez homogènes, puisqu'on travaille bien évidemment au niveau national, mais un appui qui peut être régional et international. Donc plus on a une réponse harmonisée et plus on va être efficient sur notre réponse. Dapre Lakrwa Rouz Sesel, sa nouvo plan dirzans pou ed zot pli byen donn sipor e lasistans dan bann ka dirzans. Komisyoner Prizon Raymond St Ange in konfirmen ki annan litilizasyon drog oubyen bann sibstans danzere parmi bann kondannen dan prizon, me in dir ki ziska prezan i napa ka kot zot in fer fas avek okenn sitiasyon overdoz. E par kont, in dir ki in annan bann ka ki'n apel near misses. Msye St Ange ti pe reponn kestyon zournalis lo overdose dan prizon, swivan konsern ki Minister Lasante ti eksprimen a lokazyon Lazournen Enternasyonal Overdose ki ti Zedi pase, le 31 Out. In osi dir ki prizon pa'n deza annan okenn progranm lesanz sereng. Nou'n pa'n ganny sitiasyon overdose, gran mersi. Mon kapab dir we've had some near misses. Be nou lekip medikal, nou bann zofisye pou fer spot sa bann keksoz e konpran sitiasyon, e nou dir ki en kondannen si i santi li malad, i pe fer keksoz, vin devan, koz avek nou pou anpes sa bann keksoz arive. Sitiasyon overdose i pa zis en konsern pou servis prizon, lotorite prizon, i en konsern nasyonal. Ler ou adiksyon i pous ou pou fer bann keksoz, melanz bann salte avek ou drog. Premyerman, ou pa devret pe pran drog. Nimero 1. Ou devret pe swiv ou reabilitasyon pou sa gerizon avek en degre serye. E malerezman, ki annan serten ki kontinyen anvi akoz zot malad. E maladi adiksyon i en maladi, i en problenm lasante. So, sa nou pe esey upgrade, e byensir, bann prodwi parey naloxone, ki ler ou overdose, ou annan 2, 3 minit pou donn sa doz, pou fer li sorti dan overdose. Be nou swete ki en dimoun, premyerman, i pa servi drog, be larealite se, okontrer, i pe arive dan pei. I en fenomenn pa zis dan prizon, i en fenomenn nasyonal. En bon pe dimoun i pe afekte zot, e nou konman en servis ki pe esey travay avek bann dimoun ki kondannen, e byensir en bon pe adikt osi. Ou annan en kominote adikt ki pe siport kanmarad en fason pou fer keksoz negativ. Msye St Ange, nou aprann ki, parey ou menm ou'n konfirmen, i annan bann sibstans danzere, bann sibstans ki bann kondannen pa sipoze pe servi. Par egzanp, pa sipoze pe servi drog dan prizon. Ki mannyer zot pe ganny akse ek sa bann sibstans? Mannyer sa bann sibstans pe antre? Ki mannyer pe ganny akse dan pei aktyel? Nou annan en border. Nou konnen border i porous. Dimoun, ler i annan imen la, i annan tandans pou fer keksoz pase. Drog an zeneral dan pei i ilegal. Selman dimoun i kontinyen servi. Drog dan prizon i ilegal, be dimoun i kontinyen servi. Savedir kot i annan imen la, i annan posibilite ki keksoz i kapab mal. Sanmenm sa nou fer training, sanmenm sa nou pe koz recruitment, sanmenm sa nou pe koz fason fer training avek University Seychelles pou rod sa kalite zofisye pou fer sir ki nou anpese oubyen nou redwir sa risk. E mwan, dernyen keksoz mon anvi dir lo la, i pa zis Sesel, en fleo Sesel dan sistenm prizon Sesel, i partou kote. Kot ou annan imen dan prizon, kondannen oubyen gard, ou annan problenm drog. Sel landrwa petet dan high security prison, kot i byen kontrole, napa mouvmante, tou keksoz i kontrole, la son risk i redwir. E osi, konsernan sa size drog, Msye St Ange, nou aprann ki distribisyon sereng in arete dan prizon, e keksoz, mon pa konnen si vre sa in arete, petet kan in arete, e nou konnen ki en keksoz ki bokou dimoun pran faver akoz dan prizon, parey ou dir, dimoun pa sipoze servi drog. Par kont, i annan serten dimoun ki pa pou kontan. E lo sa laliny nou aprann ki vi ki napa sereng, bann kondannen pe servi bann lezot metod pou servi drog, pou enzekte zot, ki petet zot pe bles zot lekor avek zot bann kanmarad. Eski i vre sa bann sitiasyon pe arive? Les dimoun avek sereng. Nou'n ganny enn de lensidan, pa resaman, be en pe lontan pase, en pe letan pase. Zanmen nou ti annan lesanz, i form par harm reduction sa. We do not have an official system, processes to exchange under a harm reduction approach avek lasante sa. In ganny diskite. Menm in ganny diskite ki kalite, ti annan en sizesyon, ki kalite drog pou at least ou annan en drog prop. Sa ti ansyen rejim. Mon pa ti dakor avek sa. But i annan bann letid dan Lerop, kot i annan bann safe rooms, bann safe areas, kot lotorite li menm i tir sa heroin ki sal, i donn ou en heroin ki prop. Sa en lot diskisyon. Pa nou ki pou lead sa. Nou, nou pou esey anpese anba nou manda ki nou annan. Adiksyon i en problenm lasante. So, si la en keksoz lasante, lasante bezwen vin ed nou osi. Akoz, e sa dimoun bezwen pran responsabilite pour son lasante. Ou pa kapab nenport ki, nenport kwa. Ou al dan bann so-called ghettos, kot i annan bann open clinics. E sa latitid, sa mantalite open clinics, kot ou annan en dokter ki pa en dokter, pe pik dimoun avek sereng, apre ler i ganny kondannen, i kontinyen sa biznes. E ler i ganny atrape, nou met en sarz kont li. Be selman deor pe fer sa osi. E Komisyoner Prizon in konfirmen ki bann kondannen Iranyen ki ti dan pei an relasyon avek bann lasezi drog in ganny large e retourn se zot. I dir ki aktyelman i annan en trantenn kondannen etranze dan prizon. Lamazorite i bann nasyonalite Afriken, apard enn de Brezilyen e Malgas. Annan enn resaman, Larisi ki'n ganny son apil, in sorti. E i annan apepre en 10 koumsa ki lo remand aktyelman. So apepre 35, si mon mazin byen, ki'n kondannen, ki pe desarz zot santans e lezot lo remand. Brazil konmans monte la, be selman plito laplipar, mazorite sorti kot mainland Lafrik, pre de trwa Malgas. Msye St Ange, nou aprann ki resaman i annan en kantite bann Iranyen ki pe ganny tyonbo lo bann dav avek drog, ki zot pe ganny zize, pe ganny kondannen. Nou aprann ki zot ganny large apre. Ki bann kondisyon sa bann dimoun pe ganny large lo la, eski i annan bann laranzman? Ou kapab eksplik nou en pti pe ki pe arive? Mon ava reponn en bout sa kestyon, mon krwar lezot kestyon, refer sa avek Minister Interior oubyen Biro Attorney Zeneral pour koz avek zot lo la. Selman lo nou kote, mon anvi konfirmen ki wi, i annan kondannen de etranze ki ganny tyonbo. E nou war ki nou sistenm pe vin pli efikas, Maritime Security Awareness, nou sant rezyonal, Coast Guard, lapolis, travay Organized Crime Unit, tousala pe intensify, e sa i en pozitiv. So, deterrence factor osi pour fer konpran dimoun dawls ki pe vini la, ou pou ganny tyonbo. Be selman it's the tip of the iceberg. I annan ta bilyon, de bilyon, de bilyon dolar ki pe pase, ki nou ganny en pti bout ladan, akoz Sesel i en pti marse, malerezman, i pe rantre dan nou pei. Be mon ava servi sa loportinite, si ou servi sa pour dir mersi bokou pour sa servis ki nou bann Departman Nasyonal Sekirite pe fer, Sekirite Nasyonal pe fer, sa bon travay pour esey anpese, redwir, e malerezman, i annan dimoun ki enplike lokalman, ki ankor pe ensiste pour fer bann keksoz ilegal. And hopefully they get caught. E dan mon lopinyon, ler zot ganny tyonbo la, perdi tou zot byen osi. Fer zot santi en pe, sa bann malere ki pe fer maler bann lezot fanmir, bann viktim. Me lot kestyon, lo konteks large pa large, mon ava refer avek Minister Interior oubyen Biro Attorney Zeneral ki pli apropriye pour diskit sa. Se byen, sa konsern ki, akoz zis bann Iranyen ki pe ganny large, apre, dimoun i konsernen, be zot pou ganny large, zot pou retourn ankor, zot pou repas ankor dan sistenm ki vin gaspiyaz larzan, gaspiyaz resours, konman mazinen lo la. Mon ava reponn li koumsa, nou ti annan en ka ler nou ti annan bann problenm piratri. Si mon mazin byen, ti annan enn ki ti'n kondannen, ki ti servi son letan, ti ganny large, apre ti ganny retrouve, retournen, ti'n servi son letan. Sa en Somalyen sa. So, i annan, ankor enn fwa, the unknown factor dan sa diskisyon, se kisisa ki sa dimoun pou fer. Ler ou larg li, i pou al lo en teren stab, oubyen i pou esey retourn Sesel pour esey fer son keksoz akoz i konnen kisisa, ki mannyer nou pe operate. Be sa loperasyon ki ti la avan, sa osi pe sanze. Nou taktik pe sanze, pe evolye pour le meyer. So, e sa en kestyon ki, en bon kestyon, be selman i pa ariv zis bann etranze osi. I annan Seselwa ki ler zot fini zot santans, zot sorti, zot fer menm lofans e zot retournen. Kestyon se akoz sa imen pe fer sa? Akoz i anvi retournen? I pa anvi retournen, i krwar i kapab get away with it. So laspe imen osi i zwe en rol. En zonm 41 an sorti Anse Possession Praslin i rimann pour 7 zour an koneksyon avek en ka drog e sipoze repas ankour apre sa 7 zour. Dapre en kominike lapolis, i osi annan de lezot madanm e kat zonm ki enplike dan sa ka. Zot in ganny large lo kosyon e ekspekte raport kot lapolis le 27 Septanm. Sa i vin apre ki lapolis in fer en lafouy lo en propriyete Anse Possession Praslin e dekouver serten kantite prezimen en drog kontrole. Lapolis i dir lanket pe kontinyen dan sa ka. Benial de dans ki'n fer pandan wikenn anba tenm delo in dapre dir depas lekspektasyon. Se Conservatoire Performing Arts ki'n prezant piblik avek sa spektak ladans. Sa in dan kad 10yenm edisyon Benial de dans, en levennman ki fer tou le 2 zan. Sa 10yenm edisyon Biennale de Danse in enn ranpli avek mouvman e kouler. Bann partisipan in sorti Sesel, Sid Afrik, Repiblik Demokratik Kongo, Moris, Rodrig ek Larisi. Sa spektak i vin apre ki zot in swiv en latelye 2 semenn dirize par koreografer sidafriken Refiloe Mogoje, ki ti ganny lasistans bann koordinater lokal. In depas en pti pe nou ekspektasyon, akoz ler group i vini ou pa konnen ki zot kapasite. Premye 3, 4 zour i annan en pti pe tansyon, nerve, manze pa pe adapte and so on. Me toudswit apre, senkyenm, sizyenm zour, la ou santi sa lenerzi. Bann dimoun i konmans fer byen kanmarad, bann mouvman ladans i konmans tonm ansanm. Apre la nou move, nou fer sa bout kot lekol, premye semenn. Zot aprann sa bann morso. Apre, dezyenm semenn, nou vin ICCS, nou konmans met li lo gran lasal. E ler in vin la, enkrwayab. Menm si bann dimoun in ganny bann pti injuries, ouswa bann pti keksoz ki pa'n marse, i annan pe dans avek bann pti lantors, i annan bann bout kot in dezwenn. Me selman ler nou fer preparasyon dan rehearsal, mon fini konnen pour dir zot pe al donn tou, e nou, School of Dance e Konservatwar i vreman, vreman apresye avek performans ki zot in fer ozordi. En tenm ki'n ganny swazir se delo, e ti annan bokou kestyon otour sa tenm, parski ki mannyer ou demontre delo dan ladans? Me i enkrwayab, ou ganny ou senk pei, sizyenm osi, akoz Cuba in partisip avek en morso virtual. Zot tou zot annan sa menm nesesite pour delo. Me selman tou morso i diferan, avek son kalite lanpler, son entansite. Prezan li sa koreografer sidafriken, i pran tou sa la, i met ansanm pour li fer en morso avek tou sa bann danser. Prezan ou kapab ganny konpran ki mannyer son bout final i fini. I en espes fizyon ki donn nou lide pour dir, be dan dezyenm, 2025, nou bezwen fer dife prezan. Akoz en tenm parey delo, sa reaksyon ki nou'n gannyen in vreman, vreman sofe, so to speak. Me selman ki fer, i montre ou pour dir, atraver lemonn, tou sa ki nou tande dan nouvel, i annan lavalas, i annan dimoun, i annan lasesres, i fer war pour dir, alafen di zour, sa ki sorti se limanite. Konman koreografer prensipal, Refiloe Mogoje i fer resorti ki delo i iniversel e ki pour li in en plezir travay avek sa tenm delo, an prenan kont bann partisipan sorti diferan pei e sakenn avek son kiltir. Having to use that element, like I do say that it heals, it purifies us, it cleanses. So I found it very, very much interesting for the Biennale 10th edition to have utilized that, and of importance actually to speak about it. When the clouds change, they suggest that they will tell you on land. You will feel that, okay, if the clouds look like this and it changes the thunder, there might be a destruction. It's either when it's going to rain, it will rain heavy to distract or to just rain to calm our souls or things like that. So right at the end, choreographically, movement-wise, and the sound, the choice of music that I chose was that from that point of niceness to having to escalate going up, from there, there's no returning point. It's disaster. It's disaster. And how do we also recover from disastrous moments? 'Cause in the piece itself, there are moments of support, women supporting each other, women supporting men, men supporting, you know. So, yes, the last part specifically, it's aftermath and destructions the water creates. How do we recover from that? Fabrice Boileau Lamotima i enn parmi plizyer partisipan ki partaz son leksperyans dan sa 10yenm edisyon Biennale de Danse. Pour nous, le Congo-Kinshasa, l'eau, c'est une énergie. Et quand on parle de l'énergie, on parle de la vie. Mais dans l'eau, il n'y a pas que la vie est belle. Il y a aussi des esprits, il y a aussi parfois la vie qui peut s'arrêter même à cause de l'eau. Et donc nous, par exemple, on a cherché à aller plus dans ce sens-là, quand l'eau nous donne du plaisir, et parfois sous ces plaisirs-là, on peut se perdre et se noyer. Et on parle aussi des Mami Wata, des sirènes qui existent dans l'eau et tout ça. Koreografer prensipal sa levennman i dir ki pour vin isi e prezant en spektak anba sa tenm delo ti en travay lekip, vi ki sak group partisipan i annan zot fason fer. Lorganizasyon Mondyal pour Travay, ILO, in nonm son nouvo direkter pour Sesel, Madagaskar, Komor avek Moris, e Frederick Mwai ki pe ranplas Kofi Agousou e i pou baze Antananarivo. E nouvel an bref, ti dernyen size dan bilten. Ankor en pti moman, byensir, nou pou annan nou nouvel sport avek Myra Labiche. Pour la konmela, mon a dir ou mersi bokou pour swiv bilten.